Yan na, nilaro na. Kanina pa yan eh. Kanina pa yan eh. Champion na oh. Rolyo, yun oh. Champion na, master. Champion na, kanina pa kami dito. Ilang oras na oh. Ang ganda pa ng sukat. Ilang oras, ito pa lang nakakahuli. Kanina pa yung kitib na yun eh, no? Dami na to. Champion, Master John Lloyd. Hindi na muna, tao. Okay na. John Lloyd lang, saka lang. Hindi mo sa kaya mo. Malaki yan, ikaw lang nakahuli. Oh, ere daw, oh. Yun oh. Yun oh, champion oh. Nice na. Champion. Ato ka? Sana all. Sana all na lang. Sana hor. Eh, nagisan ba ka ng isang damuan na ano? Oo. Uod lang ni Boss Vic, saka lang. Yeah, shoutout kay Boss Vic.